Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ. Урыстәылантәи иҳауа фымца лашара 10 ранмза 15-нӡа ҿҳәарас иамоуп. Алашара акәша-мыкәша иҟоу аҭагылазаашьа ҳкорреспондентцәа ранҵамҭаҿ. Лыԥсҭазаара иахәҭакыз асцена даԥхеит Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист Изольда Арухааԥҳа. Аԥыза-министр инапынҵақәа назыгӡо Валери Бганба адҵа аҟаҵара инапы аҵаиҩит абиуџьеттә система ахархәагақәа еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла хаҳарала рныхра ахылаԥшра аҭаразы. Иара убас Валери Бганба аилацәажәара мҩаԥигеит амчратә еиҿкаарақәа алархәны. Уи аҟны иалацәажәан Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада иалхразы азакәан ақәныҟәара. Валери Бганба аизара иалахәыз ирыдиҵеит азакәан еилазго рганахьала иҟоу ашшыԥхьыӡқәа ирыхәҭоу ахылаԥшра рыҭара. Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба Урыстәыла Аҳәынҭқарратә Дума ахантәаҩы Виачеслав Володин имшира идиныҳәалеит. Шәара шәусура аҳәынҭқарра азакәанԥҵаратә шьаҭа арӷәӷәара, ауаажәлар рырҿиара иадҳәалоуп, активла апарламент бжьаратә усеицура иазкуп. Ҳаҭыр зқәу Виачеслав Виктор-иԥа, ишәзеиӷьасшьоит агәабзиара ӷәӷәа, аҭаацәаратә маншәалара, ақәҿиара ҿыцқәа шәнапы злаку аус аҿы ҳәа азгәаҭоуп адныҳәалараҿы. Ҳаамҭазы Урыстәылантәи иҳауа афымцамч иазыԥҵәоу аҿҳәара ацҵаразы Амшын Еиқәа афымцамч анапхгара аицәажәарақәа мҩаԥыргоит. Ҳауаажәлар рыҩныҵҟа ацәажәарақәа рацәаны изхылҿиаауа ацәаҳәа ҳаракы «Кавкасион» иахәҭак Амшын Еиқәа афымцамч абаланс аҟны иҟоуп. Аха уи Аԥсназы изаҟаразаалак хаҳарак алам ҳәа азгәарҭоит афымцамч азы аҭак зыԥхақәоу. Алашара акәша-мыкәша иҟоу аҭагылазаашьа Амра Зарандиаԥҳа ланҵамҭаҿ. Аԥсны афымцамч ахархәара шыҟоу аҳасаб азуны, Урыстәылантәи хәыда-ԥсада иҳауа алашара 10-ран 13-15-нӡа ауп иахьынӡаҳазхо. Убри аҟнытә Амшын Еиқәа афымцамч аицәажәарақәа мҩаԥнагоит уи ацҵаразы. Ориентировочное потребление сегодня с учётом наших ограничений — это 7,5 миллионов киловатт-часов. 6 миллионов киловатт-часов мы получаем со стороны Российской Федерации, 1,5 миллиона со стороны Ингургэс. Идут переговоры технические с Российской Федерацией. Если всё сложится, то ориентировочно с 7 числа будет, наверное, заключён ещё дополнительный договор, который обеспечит нас электроэнергией. Я думаю, до конца месяца, может, чуть больше. Ҳазҭагылоу аамҭазы Џьуартәи аӡеизакырҭаҿы аӡеҩаӡара 417 метра инацны инаӡоит. Макьана Егрытәи афымца еихшарҭа ҳтәыла иазхаша афымцамч зегь ҳнаҭартә еиԥш аҭагылазаашьа амам ҳәа азгәарҭоит аспециалистцәа. Сам приток на очень низкий сегодня, составляет всего 25 кубов в секунду. Ждём поэтапного потепления, увеличения притока, и потихоньку, потихоньку, я думаю, мы будем переходить уже на мощности Ингургэс. Полностью переходим на мощность Ингургэс, это где-то середина апреля. Амаининг азамругақәа ртәы ҳҳәозар, урҭ рхы иадырхәо афымцамчгьы ҳауаажәлар ирыгхоит. Дара иҟарҵо ақәыӷәӷәарақәа маҷк ирыгхеит ҳәа азгәеиҭеит Ҭемыр Џьынџьал. Есть изменения, значит, потребление по майнингу у нас постепенно идёт незначительное, но снижение. Значит, предполагаемое наше сегодня потребление майнинга — это порядка 20-25 мегаватт, это по нашей стране. Но ежедневно ведётся работа. На прошлой неделе порядка 64 штук было там прекращена работа, изъята. Вот. И еженедельно мы эту работу продолжаем. В какой ситуации мы находимся, как это тяжело, дорого обходится республике, они всё равно продолжают заниматься этой деятельностью. И наша первостепенная задача, конечно, со всеми силовыми органами остановить эту работу. Ещё раз хочу обратиться к тем людям, которые занимаются этим видом деятельности, чтобы сами остановили. В противном случае мы, я думаю, дойдём до каждого дома, где этим занимаются. Афымцамч ахәԥсазы аизгақәа ҳтәылаҿы рыҩаӡара ҳаракӡам, арбагақәа рыла афымцамч ахә ахшәаара ԥсыҽны имҩаԥысуеит. Собираемость идёт, но вот в этом месяце у нас, ну, ориентировочно сейчас отчёты готовятся, ну, в районе 30% было за январь месяц. Это, конечно, очень низкий показатель. Январь обычно всегда такой у нас, но тем не менее есть февраль месяц, есть март месяц. Мы смогли, конечно, максимально там снизить и аварийность в наших сетях, и бесперебойность улучшить, да, вот в процессе, когда у людей есть свет. Но ещё очень, очень много мероприятий надо проводить, делать, чтобы выйти к каким-то хорошим показателям. Знаю, что трудно, тяжело, но тем не менее мы должны все понимать, что электроэнергетика — это единственный сегодня носитель у нас в республике, который обеспечивает и светом, и теплом, и работоспособность нашей экономики. Ҳауаажәлар рыҩныҵҟа ирацәан ацәажәарақәа зхылҿиаауа ацәаҳәа Кавкасиониа ахәҭак Амшын Еиқәа афымцамч абаланс аҟны иҟоуп, аха иара ҳтәыла адгьыл ҵакыра аҟны иахьыҟоу азы аԥсуа ган аԥара ҳәа акагьы аиуӡом ҳәа азгәеиҭеит Ҭемыр Џьынџьал. Часть линии Кавкасиони стоит на балансе Черноморэнерго. Вот. О каких финансах говорят, я понятия не имею. Чтобы говорить о финансах, это значит, должен быть договор между абхазской и грузинской стороной. Вот. Только после этого, наверное, можно было бы говорить о каких-то финансах. При включённой линии в Кавкасионе она бы выравнивает реактивную мощность. Реактивная мощность — это то, что увеличивает и пропускную способность наших линий, и повышает качество напряжения нашего внутри в Абхазии. Вот, сегодня эта линия находится между российской и грузинской стороной, находится в разделении, значит, до хребта это находится на российской стороне, часть находится на нашей стороне, но диспетчерское и техническое управление находится на грузинской стороне. Если когда-нибудь мы выйдем на такие отношения, что у нас будет возможность подписать договор с грузинской стороной, то, конечно, этот договор будет составлен. Всё зависит от диспетчерской ситуации, но по анализу прошлого года он работал где-то процентов на 30. Амшын Еиқәа афымцамч аспециалистцәа ҳауаажәлар рахь ааԥхьара ҟарҵоит афымцамч еиҷаҳаларц, уи азымхаразы иҟоу ауадаҩрақәа еилкааны ахархәарагьы иацклаԥшларц азы. Амра Зарандиаԥҳа, Инал Ӷәынџьиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада инапынҵақәа назыгӡо Валери Бганба адҵаҟаҵара инапы аҵаиҩит ишәарҭоу агыгшәыгқәа рхыԥхьаӡара аиҵатәразы. Аҳәынҭқарратә ветеринартә маҵзура иадҵоуп Аԥсны адгьыл ҵакыра иахьаҵанакуа агыгшәыгқәа, иаҳҳәозар, абгақәеи абгахәыҷқәеи рхыԥхьаӡара аиҵатәразы аусмҩаԥгатәқәа рыдкылара хәажәкырамза 1 инаркны ԥхынҷкәынмза 31-нӡа. Ари аус иадыԥхьалатәуп атәыла ауааԥсыра ашәарыцаратә еиҿкаарақәа, ишьақәыргылахоит агыгшәыгқәа рхыԥхьаӡара аиҵатәразы аԥаратә ҳамҭақәа. 5556 мааҭ бгак ашьразы, 2779 мааҭ бгахәыҷык ашьразы. Аԥсуа театр иаиуит ацәыӡ ду. Лыԥсҭазаара иахәҭакыз асцена даԥхеит Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист Изольда Арухааԥҳа. Иаркуп актриса луадаҿы алашара, уи лара лылымкаа лфотосахьа иақәыԥхоит, аха уи зегьы лара далыхәдоуп. Илахьеиқәҵароуп иахьа Аԥсуа театр аҿы. Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист Изольда Арухааԥҳа минуҭк анцәа илаԥш лхигеит. Иалылхит лхазы еиӷьны илбаз аԥсҭазаара, лыдунеи лыԥсахит. Асцена цәгьалаҵәҟьа данаалон. Лыхәмаршьа бзиан, аус лыцура маншәалан. Избан акәзар, актиор асценаҿ аус аниуа, шаҟа ахымҩаԥгашьа, аҟазшьа шаҟа дазааигәаны, шаҟа ихәмаруа ахаҿсахьа шаҟа аԥсаха ҵаны иҟаиҵо аҟара, убриаҟара ивагылоу ахаҿсахьа, ивагылоу актиоргьы изцәырнагоит аиашатә ҟазшьа, аиашатә ԥсҭазаара. Убри азыҳәан урҭқәа зегьы лара ибзианы инарҵауланы изныруаз лакәын азыҳәаны, аус лыцура маншәалан даараӡа. Агәыкра рымҳәои, агәыкра лыцын. Лажәа уаҩы дыхнахуан, лгәырӷьара ауаҩы дарлахҿыхуан. Ицқьаӡа, иҟәандаӡа, иԥхаӡа ҳәа рымҳәои, абас иҟаз ҟазшьа змаз аӡәы лакәын. Изольда Рухааԥҳа даԥсыуа цқьан рҳәоит акыр шықәса аус лыцзухьоу актиорцәа. Уи милаҭла акәӡам изҿу, шьала-дала аԥсуара аныҟәгарала. Лгәы ԥшқан, агәыразра лылан, аха убри аан аиашара азы ашәаҳәара дақәшәон есымша. Лџьабаа адуп асцена, 40 шықәса уи амаҵ азылуан. Дшыхәыҷыз инаркны, асцена данаалоит ҳәа изыԥхьаӡаз илзааигәаз ауаа рыбзоурала далгеит Қарҭтәи атеатралтә институт диплом ҟаԥшьыла. Сара сгәанала, Ҳагәымба лџьабара ахылаԥшра илыгҳажьыз ауп дхәызжәаз. аԥсҭазаара дагәҭасыртә еиԥш аҟынӡа дназгаз ҳара ҳгәымбылроуп. Дахьҳазгәамҭаз, дахьҳзымхьчаз, ҳахьзылмыцхрааз, абри даара ихьааганы исымоуп. Ари Ашәҭ даҩызан. Ҳтеатр аколлектив азы акәым, Аԥсны жәлар рзыҳәан. Ас еиԥш иҟоу нацәала иуԥхьаӡо уаауп. Ирацәаны, иахьӡуи, ахыԥхьаӡара рацәала иҳамаӡам ас иҟоу. Ҳаԥсҭазаара зырԥшӡо, изырхаауа, иҳаҵагылоу абиԥара зааӡо аус лнапы алакын, гәык-ԥсыкала аус азылуан, аџьабаа адылбылахьан. Дҟәымшәышәын, аилкаара лыман, дразын. Лхәыҷқәа, нас, лмаҭацәагьы, лыҷкәынгьы лымш рзынхааит, дара дрыхӡыӡааны илбон. Лҭаацәа рзыҳәан илылшоз ҟалҵон, аха зегь реиҳа издәылҵуаз атеатр акәын. Убри аҟнытә атеатр аҿы лыхьӡ инхароуп, хымԥада инхароуп лыхьӡ, избанзар ас иҟоу ауаа рацәаны ҳтеатр аҭоурых аҿы иҟаӡам. Аԥсуа театр асценаҿы Изольда Рухааԥҳа иналыгӡахьаз арольқәа рацәан, лара илыман аразҟы абас еиԥш иҟаз ақәыргыламҭақәа рҿы аҟыбаҩ аарыԥшразы: Махаз, Асҭыԥҳа, Ажьақәеи Арқьемаҭқәеи, Аԥынҵатәыҩақәа, Альба Бернарда лыҩны уҳәа реиԥш иҟаз ақәыргыламҭақәа рҿы дубарҭан. Иагьа-иагьа иаҳцәыуадаҩзаргьы, кәашарла ҳаԥылап ҿыц иааиуа ааԥын ԥшӡа. Ахәаԥшҩы иҿаԥхьа ақәгылара уи лара лзы насыԥын. Иҩбахаз акино аҿгьы ақәҿиарақәа лыман. Фазиль Искандер иҩымҭала иаԥҵаз акиносахьа «Софичка» аҿы Нуца лроль налыгӡоит. Еиҭа уи автор иҩымҭа иақәыршәаны иҭыхыз акиносахьа «Анапыхьараџь» аҿы уи иԥҳа лроль дыхәмаруан. Наш уважаемый Шаабан скончался в больнице. Поёте? Пойте, пойте. Аӡәы аԥсуа актриса ҳәа аӡәы ҳәа аҭыԥ, аҭыԥ бзиа ҳгәаҿгьы, ҳусураҿгьы, ҳаԥсҭазаараҿы зегьы змаз, абас ирылсны дҳаԥхеит. Акгьы са дызласгәалашәо рацәоуп, лареи сареи арольқәа ирацәаны ҳаицыхәмархьеит. Уи лыцхәмарра мариан, избан акәзар, лыԥсҭазаара зегьы, лыԥсы ҭыҷҷаауа абри, лыԥсҭазаара зегьы абри аҟазараҿы, нас актиор ҟазараҿы иҟоуҵоз зегьы агәра ганы, уара ухы уԥсы аҭаны ианыҟоуҵалак ауп ауаа рҿгьы инеиуа. Лхы-лыԥсы хҭынҵаны, агәра ганы деиҟәыҷҷааҵәҟьон. Даара лыцхәмарра бзиан, лусуцара бзиан. Таиф рыцҳа имҳәалои, аҩсҭаа иҟынтәигьы, анцәа иҟынтәгьы аҟазара лылан. Нас дыԥсуан, дыԥсуан. Сара зегь реиҳа исгәаԥхоз абри арольқәа шыҟалҵоз, акы иҟалҵоз зегьы аԥсуа цәаҩа аман, аҳәаанырцә итәума, ара итәума, лҟазара иахылҵоз лыԥхареи, луаҩра ҷыгәреи, лаԥсуара иахылҵоз аԥхареи ахаан уи зхьысыз ихашҭран даҟаӡам. Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист Изольда Рухааԥҳа есымша лажәа иалан, асценахь раԥхьатәи ашьаҿақәа рыҟаҵара нахыс наунагӡа уи уамҽханакуеит ҳәа. Лроль хадақәа ируакын ақәыргыламҭа «Альба Бернарда лыҩны» аҿы иаалырԥшыз ахьаҿсахьа. Уи аԥхьарбара нахыс аамҭа рацәа шҵхьазгьы аспектакль рыманы атеатр атруппа атәыла анҭыҵ Маиҟәаԥ ицахьан. Уатәи ахәаԥшцәа уи шрыдыркылаз ҳҭыхратә гәыԥ Изольда лхаҭа ирзеиҭалҳәахьан, уи архив аҿы иаанханы иҟоуп. Ибзианы ҳрыдыркылеит, ҳаннеи инаркны иҳацыз аҿар, абри ажәҩан аҟынӡа иԥомоу ҳәа убас ргәы ҭгәырӷьаауа, ҳара ҳзыҳәан ргәы дуны убас рхы мҩаԥыргон. Иара урҭ рыдагьы, шәара зегьы шәреиӷьуп, шәара зегьы шәреиӷьуп, абри ргәы ҭыҷҷаауа, ргәы ҭыҷҷаауа, уи угәы ианахәа, аҵәахрагьы даараӡа иуадаҩуп. Аҵыхәтәантәи аамҭазы Изольда Рухааԥҳа атеатр ашҟа аара лцәыуадаҩын, лгәамбзиара иахҟьаны. Жәабран 6 рзы Аԥсуа театр аҿы иазгәаҭаны иҟан ҩаԥхьа ақәыргыламҭа «Альба Бернарда лыҩны» ахәаԥшцәа дырбара. Уаҟа лара ароль хада налыгӡар акәын, аха илылымшеит, сшәыԥсахроуп ҳәа аалыцҳаит. Актриса ӷәӷәа ҳазуҳәаша лакәын. Сара исықәҿиеит хәбаҟа-фбаҟа аспектакль аҿы лыцхәмарра. Еснагь аинтерес аман лусушьа, абри лзанааҭ, лпрофессионалтә азнеишьа. Лҽазыҟаҵарақәа еснагь срыцклаԥшуан. Иаҳҳәап, актриса қәыԥшцәа иҟами, аиҳабыратә абиԥарақәа рҟынтәи изҿыԥшуа. Сара сзын убри актриса убас дыҟан, сызҿыԥшуа актриса. Рыцҳароуп иахьа дахьҳаԥхаз, избан акәзар, илылаз абаҩхатәреи, лымчи лылшареи дуун, иҵегьы ароль дуқәа, ароль бзиақәа ахәаԥшцәа ирыдылгаларц лшара лыман. Жәабран 6 рзы Аԥсуа театр асценаҿы иқәыргылахоит лара дызлахәыз аспектакль «Альба Бернарда лыҩны». Уи аҟәыхра ахаҭыԥан. Атеатр иаӡбеит лгәалашәара аҳаҭыр азы ҩаԥхьа асцена иқәыҩырц уи ахҭыс. Нала Чхьынџьариа-иԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ԥхынҷкәыни ажьырныҳәеи мзақәа ирыҵаркуаз атәанчахәы ианаамҭаз ирыҭоуп. Абри азы аинформациатә маҵзура «Аԥсныпресс» ашҟа адырра ҟаиҵеит атәанчаратә фонд аиҳабы Денис Гәлариа. Ҳазҭалаз амзазы акәзар, уажәгьы ианаамҭоу ирыҭахоит, иҳәеит иара. Иҳаҩсыз ашықәс азы атәанчахәы иара убас егьырҭ ашәахтәқәа ирзоужьын миллиардки 530 миллион мааҭ инарыцны. Уажәы шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, жәабран мза 5 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа ихьшәашәарахоит, ақәа леиуеит, ҭыԥқәак рҿы ақәабаа, асабаа. Уахынла 1 6, ҽынла 2 7 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 10 градуск ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп. Минуҭқәак рышьҭахь ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.